要用一种朋友，来有一种那种知识的呢。路呢，古有叫别了么晒早，路啊路没过节，要走山路多高低，地走山路崩个低呢。手里做吉他的呢，那做吉他要走山路崩高低，莫走山路多高低的呢。山路崩高低。อย่าชาตุกีนะชาโนตัวกาเตอย่าชาขวาชื่อให้เก๋เลยอ่ะเดกือเดย่าเท่าเจ้าเก๋เลยอ่ะตัวเดหล่อชาต่อนอหล่อหมูโตชาขวานอใช้เตียลูกหัวเจนอใหญ่ลูกหัวเจหัววะตุกีนะตุกีหัววะเมื่อตุเมื่อกีเมื่อตุจงนะใช้เลนเดอร์ยาในปอมัวตัวเดหล่อชาโนปงเกาะเตหล่อเจลูในยาโตชาโนตัวเกาะเตตีโตโนปงกาเตใหญ่ลูกวัวเจวัวหัววัวตุกีน่ะยาเจลาหลัวเจยัวลาหลัวยัวเขียรงน่ะวัวได้หนูได้จีหล่อจอยัวมัวตู้เตตู้เต๋อจงยาโตเขาว่าเดียวหนูนะหายาเจียนะเจียวหัวบาตุกีนะหายาหายเตียเจ้าเก๋เลยยาตุเดียเลยยาคือเดียดื้อชานุปงกาตีเลยยานุตัวกาตีเลยยาจ้วยยันดื้อหมดเต๋อโจชานุปงกาตีเดินอชาเดินอซื้อนะเจชาเนี่ยชาตุกีลูกบาลูกเจลยลูกวัวเจย่าจนเดินนอชาโนปงเกาะเตตินูนุตัวเกาะเตตินุปงกาเตเดินนอเจเดเลยเก็บมุตโตชาโนปงเกาะเตล่ะเต๋อมุตโตชาเซียนเทียนเลยชาตุกีเดินนอละชายเดียวลูกวัวเจนอจีหัววะตุกีนะตุกีจีหัววะเตตุเตกีโยจีจงโยจีมตุจงเจนึงนอตู้เจอนะยอมตู้เจอซาโตตู้เหมือนจะเราอยู่ชิมตู้วิชาไหนชาตู้กีเดเลยกีเต๋อตัวชาหนอมูลเกี่ยวกับเจนอย้อนเดตัวตู้กีอยู่ตู้นงนะอยู่ตู้นงชิมตู้ชิมตู้ยอมทารอตู้รอกีเลยเตตู้กีเนี่ยจะเอายอมรอเล้งอยู่ชิลาว่ารอเจนะมาลูกวัวเจนอจีรงอย่าถอนในปอได้เลยกีมุตเตอร์โจชานุปงเกาะเตชาเฉียนกัวนอในยาโจชาเกินชานุตัวเกาะเตโนอิสเป็นนอตีโจชาเซาเวสชาคุนเจียได้เลยกีเตอร์โจชาโนเวสเลยชาเฉียนชานุปงเกาะเตเป็นนอเตอร์โจชาตุกีนอละเจียีหนึ่งนอตุกีในตัวตุกีอยู่ตัวน้องนะอยู่ชิมตู้ชิมกินจะรั่วนะนึกใส่เลยเด้อตัวเราหมดจอลู่นอนะเราหมดจอลู่นอยิ่งยอดติลุจีนุตัวเกาะเตตีนุปงกาเตตียะยาเท่าในปอดชาหลงเด้อในลุจีชาหนุตัวนะเจเกาะเนื้อชาหลงชาหนุตัวเปยาให้เตียชาเป็นอมัวเจาะเก๋เลยตูดีเขาเลยมุโตเปล่านะมุโตชันหัวตัวเปล่าลูกกวาดเจนอยัยลูกกวาดเจจีรงนะชาเป็นอย่าชาเนียเจียยาเท่าตูดีเลยเจาะเก๋เนื้อลำมุตเตอร์เลยนะโตเปมัวละชาหน้ามาจงสื่อลีลุงยกเกวันนี้เต๋อหมูตาลีหมูตัวชั้นเราเนี่ยนี่เอาหมูเดวันหนุ่มได้ชิลล์นี่เต๋อชั้นเราลายาเตียตุเดกือเดดือเราหมูเลยนะเต๋อตัวชาโนตัวละชาเนี่ยชาเนี่ยเจียชาเจิ้นกัวชาเนี่ยชาหัวเทียนอย่าเจิ้นกัวนะเจยี่หนึ่งยอดเราหน่อยอยู่ปลอดจะเนี่ยนะอยู่คือจิตเจ้าหน้าจิตเจ้าหนาเนี่ยจ้วยยาได้เต๋อเลยยาเก๋ก็ได้เ
đừng đồ sa nút tua là sư chỉ rồng nè vì nên lúc chế nhà đồ sa nút tua cậu tê thì nút bông cà tê để lấy cứ để lấy cái một tờ đồ sa nút tua là chỉ xài tiền gì nữa nó sợ nhẹ nè họ giờ hay tiền mua tủ đi là giờ cho cái lò sa từ từ cứ để từ là giờ cứ hà là giờ cái lò sa nút tua là mù nè sa này sa nhiệt chia sa nhiệt chia nè sa chân cua nó giờ đi thiết kế là một sa nào lò chỉ xài tiền gì nữa nó nhỏ cho họ dùng một nhiệt một chia nè u lao lụa đã chỉ là do mua nhiệt một chia trở lúc trở đi lúc xe xá nè mua nhiệt một cú mua nhiệt một chia gì nữa nó nhỏ cho họ giờ chỉ mua nhiệt lúa nô là từ chỗ nào chỗ nào chỗ nào chỗ gì nè mùa nhẹ như dầu xí, giờ hai tiệt à để trồng rong trồng trồng lo à kế trồng rong mua lười giờ sau thia rồi vậy lu chờ mùa nhẹ mùa dẻ mùa nhẹ lúa nụ nè là lúa chế là chế lúa là ý à rồi sau đó là lúa lu quá chế nọ rồi mùa nhẹ mùa dẻ nè rồi là một chỗ sa tí giang gạo thia nè sự lý sa ở nhà chế bên nọ nên nhà lúc chế sa nó tua cầu tê tiền nó bông cà tê sa à nó tua nhà sa nhà chế thì nhân gia xuân thì nhà sa xuân thì tua là nhà là hồ an chế nữa nè sa trên qua à sa nó giờ hậu thiên giờ à kế lại đây là bên nọ là một tờ cho sa nọ là như tí giả nè gì nữa là giờ gì nữa nhà chỗ họ có mấy nhà mà chế nè có mấy nhà mà chế tí giả để lúc bắt ta nè nhớ cho họ họ giờ hay đi tìm đi sa sun đi nhân gia đi đi tụ đi là giờ kế là một tí là một khẩu lê tờ một chỗ sa nó tua lợ nè sa nó bông cà tê nè là một tờ chỗ sa nó tua lợ chạy đi gì nữa nó vừa mua tấm mừng nè vừa mua tấm mừng tới rồi vừa trâu tấm mừng trâu bao trung thu bao trâu bông nhiệt bông chia nè một chỗ pha nhiệt chia vì sao này sao tới mừng là mù chè đây là cái tờ chỗ sao nhiệt chia một lợ sao nó tua một lợ chè gì nữa nọ nhớ chỗ họ có bông nhiệt bông chia có chỗ tới mừng nè vì sao xuân thì tí chỉ bu có một cái một đèn cầu là mù nè thế đây thế kia họ tờ chỗ sao à nó tua sao nhiệt chia tờ nào một lợ nè nên lúc chế nhớ chỗ sao nó tua cầu tê để tờ chỗ sao nó tua giờ ý gì nè nhớ cho họ vừa mua tấm mừng thế vừa plot giải nhẹ nè khi lên nó cho bây giờ cái cỡ cho là một chỗ sa tò nò nè lúc này tiêu lúc chỉ sư thế nhớ chỗ sa nó to cậu tê thì chỗ sa nó bông cà tê nè lúc qua chế nó sa tò nò sa nó to và sa nhẹ chia sa và nó bông cậu tê và sa tu kỳ nè bí xà li lúc quá chế nó mua tủ đê cứ đê là giờ mua đê là giờ mua cứ hà mua kế là sanh hữu tua là mù tờ cho sanh hữu bông cổ tê lợ lúc quá chế nó nhớ cho họ mua nhẹ nè mua nhẹ vì sanh này nhẹ chưa ta chỉ tờ một chỗ sanh tu kỳ lợ mua nhẹ ta chỉ chỉ mua tu nè để tua tu kỳ ở tu nông gì nữa nó giờ chỉ mua tu nè giờ mua thảo luật tu luật kỳ là giờ giờ mua mù yo lo to lu ki la tu ne vi ta to sha tu ki mo la zheng mo nie na zheng mo nie lo ji rong na shi ho va tu ki mo yi rong yi kho pe yi kho na rong le de yi ne wo mo nie de shi ji mo tu ne mo cai shi ji mo tu li de yi de shi mo tu ji mo cai li na vi lo de le cứ đi là giờ kỳ là sát nút tua là một tờ trâu sa nút bông cổ tê sát tu kỳ là chỉ lúc chế nọ nho mỗi nhẹ tới sự chỉ một tu nè hay giờ họ đi họ là đi thế kỷ họ là sát nút bông cổ tê là tờ trâu sa nút tua một lợ sát nọ giờ sát nhẹ chia đi tờ trâu sa nhẹ chia một ta chỉ đi họ là sát tu kỳ là nè có chạy tàu hay tiền gì nữa nọ nhớ cho hậu, vua,
sao nhỉ? Nè, yếu mà hoa và tu kỳ chống là yếu mà tu mà kỳ à, ta sĩ chú mà nhỉ nè à, gì nó à, cho nó cú một chỗ xa lọ chúa tế cú bỏ mà ý gì nè rồi lên nó cú tư à, bị bia trò lỡ cú trò thế nè chê chai tia gì nè nó nhớ trò lúc quá chế nhớ trò xa nó tua cầu tế bế tì trò xa nó bông ca tế đi lọ trò xa chiến này sao nó bông cổ tê bể lò, à một tờ cho sao nó to lợ, chỉ xài thì gì nâng nào hoa và tu kỳ, mình tu mi ở mà bù và bù chế, ta chỉ tờ tờ nhẹ nè, à xài lên nó, rồi là một trâu lúc nào nè, nhà ti lúc chế nhà đồ sát cơn qua, ti đồ sát khôn, ti giả nè, à lúc qua chế, à đây là lấy cái, cứ đây là đồ sát nó bông cổ tê bể lò tờ đồ xa à các tên ra gì nữa nó yếu hô và tu kỳ hình nè yếu hô và tu kỳ hình tu kỳ yếu chỉ một chiếc sinh chỉ một chiếc gừng yếu chỉ trộn tâm mừng đã chỉ nè vì hệ tia à để thế kế lò xa chuyển lò lợ nè tờ đồ xa bể lợ thì gì nữa nó nhớ trở hồ yếu cá phú tu kỳ tu kỳ lò hòa rồng ô la ô lụa chế là chế lụa là rồng nè, à, rồi tiề đây thiết kế họ là trò sa cá tê ra là một tờ trò sa nó bông cổ tê, à, chạy hay tiề, à, tu đi, à, lò trò cá lòng gò trò nữ sa nè, trò cá lòng gò trò nữ sa, à, vì, à, đây xuyên thiên theo hậu thiên sinh gò nè. Lò xa cá tí tờ trô xa chén bình hò chai tía yì nâng nò nhò trô hòn tê tùa tù kì yò trô tè mừng tù kì yò tù nông yò trô tù kì yò trô bò tùa nà vì lò xa thiên chì sàn tù quán nà lò mù mà lì tờ trô xa nù bông cổ tê xa tù kì lợ chì chai tía yì nâng nò yò trô tè mừng đào trán đào yà ô trô tê tùa tù kì tù nông nà chỉ lúc qua chế giờ nên bỏ một tủ đi thế kỷ rồi nó chơi nhỏ nè cho một đôi sa nó là tí giả nè sa nó là tí giả giờ lúc qua chế từ à mua cho kỷ là tủ đi là sa nhân gia được xuân thiệt sa là hồ xuân thiệt tua nè an chi nè được xuân thiệt là mù tờ cho sa nó bông cổ tê giờ sa tu kỷ gì nè nó giờ trộn tâm mừng tu kỷ giờ tu nông nè để tua tu kỷ giờ tu nông vì sao nó tu kỳ thì gì nâng nhau cho hậu tu kỳ giờ cho tới mừng đó tràn đầu dạ ở chỗ tu kỳ bỏ ta giờ một thọ tu thọ kỳ nhau hậu là chỉ cả phù nè giờ cho tới mừng đầu dạ vì giờ sao xuống nhiệt tua nè sao nó là tí dạ nè trái này giờ một chỗ sao tư lì nè chỗ hiện được xuống địa một giờ kiến gia lòng họ trời lúc họ trung sư chỉ à chỉ rồng nè cái nhà đồ sa và cơn qua, từ nhà đồ sa từ là si chúa đệ thế kỷ là nhân gian để xuân thiên là muốn cho dù mà lệ một lợ, chỉ lúc chế này lúc chế phê hành chỉ bù nhau nè, rồi là một chỗ lúc nọ, nghe lúc nọ, à ít chia mà hay tiề, ô, à tụ bỏ tụ đệ vị bỏ chỉ ở tàu một nhau cho hậu đệ bỏ giờ đệ sửa sĩ nhẹ nè. 说乎我的一代水要给了也得学习给波有那之后没有没有那么这样呢是来那要路谁杀那多狗的地上那崩嘎的杀狗的要杀苦杀那多要杀念这样要还得累了给老周杀 nú tua là một tờ cho sa cổ tê là chỉ lúc chế nó thế là rồng nè thế là rồng nho thế là gió mùa nhẹ mùa tia nè mùa nhẹ mùa tia nhìn hình nho cho hồ nọ thế là gió nho mùa nhẹ lúa nụ nè mà giờ đi nó gió chỉ là lũ và lũ chỉ nhớ đồ sa nó tua cầu tê thì nó bông cá tê để nó lợ nếu chủ tàu
sai đích yo chủ lo chỗ sa lâu lo tờ chỗ sa xì nè mà thế là yo rong hay yo lo sa xì lo nó chỉ có sao tờ chỗ sa nhẹ chia tờ chỗ lửa sa lợ nó nè hay yo tu đi po li bị sa nô tua là một chỗ sa cậu tê nó chỉ giờ ít lúc quạt chỉ mua nhiều mua chia nè mua nhiều lo nô ô lao lo lo gì tệ hơn nè hay yo tiền lo chỗ sa và cậu tí là một tờ trò xa và nút tua lò sắc khoa lò nè tờ trò xa nhẹ chè sai tia gì nưng nó nhớ trò hậu tự đi thế kỷ bùa rung bộ cha lò gì nưng nhớ trò hậu yếu bùa trò nhị nè yếu rung một trò chọn sai cháu vào sáng trò lợ rung trò cháu khoa lợ nè sắc khoa lò mù thì tên sai yếu mùa nưng rung tên sai yếu mùa nhiên mùa chè sáng trò thì yếu chế nưng yo pro zai ni a yo zai ni na lu guo zhe nia zhou shan nu tuo gou dei ti nu peng ga dei na na ji lu zhe na ye lu zhi rong na ya la sha gou dei de zhou sha wa nu tuo to ni pa zhong na la ni pa de la yi neng na mon cai hao ji ni mu yo le jian cai ji yo zhong he na zuo la mo zhou lu a na ya ti lu zhe se na nia zhou shan nu tuo gou dei ti nu peng ga dei xử lý sa và nút bông là nó giờ sa nương sơn gà na sa phú qua sa là nó giờ sa nương sơn gà là mù sa là nó giờ tiền mua đi lấy mua kỹ lò sa nút bông lò mù tờ cho sa nút tua ca ti để nó sa khoa na sa nương sơn gà là mù nhìn nương nhất cho hậu nó giống một nương chơn gà xử lý yếu hay chơn nhẹ chia giống một nương chơn gà nhẹ chia u lao lụa là một nương chơn cần đâu cần đó là một nương chơn kỹ năng kỹ chữ là một nương chơn này tổng đồ sắc khoa là giờ y lụa quả trị rộng hình thế này một nương ba chơn yếu hay giờ tiền lo đồ sắc khoa tổng một đồ sắc nương chơn gà là chỉ gì nương nò yếu tuần yếu cho một tuần yếu nương chơn gà yếu nè đi thế kỷ là một tự do sanh hữu bông lợi sanh hữu bông giờ sa nâng chân gà chỉ giờ sa khoa đi thế kỷ là mù chỉ cho vừa dùng đồ chọn xài dùng đồ cho sanh đầu cho nâng chân gà giờ một chơi đồ tiền xài tiêu vào sanh đầu là nè chỉ vừa dùng đồ chọn xài họ cho tú nữa chỉ vừa chơi nhẹ nè chỉ lúc gì giờ thầu đi thế kỷ là sa và nút tua cá tên đã nọ là một tờ trò sân hút bông mà chỉ chỉ rồng này lúc gì nọ chỉ cú trò cho bé là một sĩ cho xe lên nó sư bé mà sinh gì đùa này